proses pembersihan mesin Innova. Ya, buat ini J berapa J kita nih? 1762. Ah. Kinclong. Kalau status kau Pelek ibu. iyalah. Pelek ibu lah. Langsung lah sekalian. Nah, Talangan. Ini air dulu ya. ambil air dulu, Kek. Ambil air dulu. Ambil air dulu. Wow. Nah. Pelek. Stop. Woi. Baut balik baru. Belakang ya. Itu nah sudah, siram ke air. Kinclong bro. Mantap bro. Tengok pelek Pelek bro. sebelum dan sesudahnya. Nah, ini belum. Nah, belum. Nah, udah jauh. Siram dong. Ini.